Frábært að fá þig heimsókn. Já, bara mín ánægðan. Þetta hafðist á lokum. Þetta hafðist á lokum, nákvæmlega. Virkilega gaman að sjá þig. Já, sömuleiðis mér. Mér langaði að tala aðeins íþróttuna við það, því ég var að spjalla við Óla Stef hérna þegar þú komst inn. Já. Þekkist þið? Óli Stef? Þú og Óli Stef? Já, við þekkjumst nú aðeins, sko. Já. Við náttúrulega þekkjumst aðeins úr handboltanum. Og svo svo er vinur minn sem heitir Ragnar Óskarsson sem var að spila lengi í Frakklandi og var svona aðeins að banka á dyrnar hjá landsliðinu í gamla daga. Raggi Óskars. Ég mani þetta. Svona krullóttur ljósarur eins og ég og miðmaður. Þeir eru mjög góði vinir og voru að þjálfa saman hjá Val, sko. Og já, þannig ég þekki hans Óla, sko. Svo hafði hann einhvern veginn samband við mig, hann er náttúrulega, ég skil ekki allt sem hann er að segja, sko. En ég er rosa áhugasamur allt sem hann er að segja. Ja, hann er svona, ég held að með Óla þá er svona eins og Guðni Gunnars innum minn segir stundum, sko, stundum þarf að hlusta með hjartan en ekki með heilanum. Já, það er svolítið þannig, sko, það er mjög góð lína. Og þá var hann að búa til eitthvað app. Já, fyrir mennta, einmitt. Og ég fór með honum einhverjum 2 fundi, ég var náttúrulega, skemmtikraftur fyrir börn og var að vinna í barnaefni og eitthvað svona, sko. Þannig að hann vildi svona aðeins pick my brain, sko. Og ég náði aldrei alveg með lautunum hvað hann var að fara að gera, sko. Nei, einmitt. Það spurði hann alveg allra spurningarna, sko. Já, hann var að tengja einhverja lyktir við einhverja minningar og svona. Já, Óli er alveg meðvitaður það sjálfur, sko, að stundum þarf að afruglan. Já. Svona til þess að, en ég líka að hugsa stundum, er hann kannski bara svona aðeins á undan okkur hinnum og mögulega, bara komin aðeins lengra, sko, já. Í einhverjum pælingum og... Já, það getur vel verið, sko. Hann er djúpur, sko. Já. En varstu fórstu langt inn í handboltan eða? Varstu komin alveg í meistaraflokk og... Já, ég fór alveg upp í meistaraflokk, sko, en ég var aldrei að spila eitthvað í efstu deild eins og einhver herfóringi, sko. Ok. Ég byrjaði í IR, var í IR náttúrulega bara IR-ingur inn að beini, sko. Og og svo fer ég í Víking þegar við erum í 3. flokki og það er ennþá allir IR-ingar eitt stórt spurningamerki út af því, sko. Og þú hafi farið í Víking? Já, og ég skil það vel, sko, það var ógeðslega skrítin ákvörðun, sko. Samt alveg fín, sko. Þá var við vorum með helviti gott lið í IR-ingarnir. Ég var fyrirliði í 3. flokki, urðum Íslandsmeistarar og spilum á móti Káa, unnum með 1 marki í bráðabanna, rosalegu leikur. Okay. Og ég hætti eftir það og fór í Víking og þeir voru bara, hvað ertu eitthvað rugglaður? Var það í IR líka, er ekki Eiður líka á rættur í IR? Já, hann var að æfa með okkur alltaf þegar hann kom heim á sumri, sko, hann bjóð svo mikið úti bara með mömmu sinna og pappa, sko. Alveg rétt, já. Í fótboltanum, ég var náttúrulega í fótboltanum líka þá, sko, en handboltinn mér hann svona skemmtilegri. Móðir allra íþrótta, sko. Handboltinn? Já. Það er mjög íslenskt að reyna að halda því fram. Já. Og ég bara þessu til að rugga einhverjum bátum, sko. Tala hvað handboltið er miklu skemmtilegur en fótboltinn. Móðir allra íþrótta. Það er einhverjum myndi orða þetta aðeins öðru síðan. Já, 100%. Nei, og svo fór ég í Víking og var þar í nokkur ár og svo fórum við nokkru víkingar yfir í Fylki. Okay. Og spilum með meistaraflokki þar í deildinni fyrir neðan, sko. Okay. Það var geggja, sko. En hvað vorum að ræða þetta með áður en að störtuð með bara hvað þetta var stórt hjá Eiði vinniðinum. Já, einmitt. Þú gerir náttúrulega þættumann og allt þetta, sko. Svona í mann þegar ég tók eitt viðtal við hann þegar ég var að gera myndinu landsliðið og þá sagði hann að Chelsea, sko, Chelsea er náttúrulega risastórt. Já. Og hann hélt kannski að þú veist að Barcelona væri líka bara risastórt. Sko, nei, þegar kom til Barcelona það var bara svona á okkur allt öðru leveli. Já, einmitt. Borgin snýst bara fótbolta og þetta lið, sko. Og bara þeir eiga liðið, bara fólki í borgin. Einmitt. Það var mjög stórt, sko, og og það sem að, ég var það, af því að ég var alveg í kringum hann og upplifði margt, skiluru, fór oft til Chelsea og fór oft til Barcelona og svona. En að fara með hann svo aftur, þá bara allt í hennu fattaði maður bara, what the fuck, maður gæin huge. Það er rosalegt, sko. Hann fór ekkert á römbluna eða hann ekkert að lappa á römblunni. Það er bara alltaf vitlaust. Já. Já, einmitt.
hann var ekkert eitthvað, og alltaf þegar við vorum eitthvað, þá snerist allt að fara í einhver, hann fór aldrei í Subway í London, sko. Nei, það ekki. Nei, ég fór bara í fyrsta, ég var búin að fara kannski í svona 15 sinn til London, sko, ég hafði aldrei farið í Subway, sko. Ég var bara í leigubíl. Og svo fór ég að kynnast fólki sem bjó í London, og þá fór ég að kynnast London bara nýtt. Já. Bara, já, ok, það bara Subway, djúlega flottu garður hérna, það skemmtilegu markaður, allt eitthvað svona, Eiður fór ekki að marka. Það oft veldur sem fyrir sér, sko, þannig að færa smá innsýn inn í bara, hvernig að vera, að því, eitt að vera þekktur á Íslandi, en, ég var einmitt þarna, ég var á Tokyo Sushi bara fyrir þetta og þá var Björk fyrir fram á mig, sko, bandið í sushi, en þú ert komin í svona stórar borgir, þá þetta pínu öðruvísi, það getur bara orðið aðsúgur að þér. Já, það gat alveg verið bara þess að þegar við vorum í London, stundu gáttu við bara verið að labba og enginn að pæla í honum, sko. Skilju, af því að það kannski bara fólk sem að dýrka krikket eða eitthvað, skilju. Eða bara svo náttúrulega bara endast af fólki þarna. En svo bara ef einhver sá hann, skilju, sem var bara, það var bara eins og að hitta Guð, það var bara oh my god, bara mynd og bara, bara allt crazy, sko. Maður sem þú sé þetta, sko, þegar það ég meit eins og segir, það kannski einhver superstjarna röldakstar og nánast eins og enginn teki eftir eins og einhver einn sem öskrar. Já, og þá verður bara eitthvað svona drillingur. Já, og það, við fórum til London, síðasta sumar, fjölskyldan, og vorum að labba bara niður á Piccadilly Circus, og allt í einu sér, sonu minn, leikara, sem að leikur í Ted Lasso. Hefur séð það? Nei, það ekki. Nei, það eru þættir sem að við fjölskyldan horfum á. Okay. Og þetta eru 3 seríur, þetta eru ógeðslega skemmtilegt, þetta eru æðislega þættir, gerast í London og það eitt svona þjálfari, þetta snýst enska boltan, sko. Þetta fenginn amerísku þjálfari til að þjálfa fótboltalið. Ted Lasso? Já, hann að þjálfa ameríska fótboltan og hann fenginn yfir til Bretlands að þjálfa eitthvað lið í bresku úrvalsdeildinni, sko. Og bara munurinn á Ameríku og Bretlandi og pressunni og eitthvað svona, þetta aðeinslega þetta, sko. Og það var einhver einn leikari þar sem var að labba Piccadilly Circus sem að sonum mig bara, pappi, sérðu hver þetta er? Ég alveg, nei, vá, heyrðu, þetta er okkar maður sem að leikur í Ted Lasso. Og við náttúrulega þurftum að fara að stoppa hann og taka mynd og eitthvað svona, en það veit enginn almennilega hver þetta er, skilu. Nei. Ekki nefnum sért bara búin að sjá þess að þætti. Já, mér fyndi, sko. Nei, þannig að þú getur alveg farið óáreittur eitthvað, sko. Og þess að þegar við tókum upp þættina með, þá fórum við á Chelsea-leik og við þurftum að labba hálfan hring í kringu völlin og það var bara vesen, sko. Já, brúta aðdándanum. Já, því þá ertu bara á Chelsea-vellinu, sko. Þeir sem að mæta völlin, veit alveg hvað Gudjónsson er, sko. Einmitt. Og svo það, sko, sem að mér fannst líka ógeðslega gaman að það var eiginlega alveg sama hvert við fórum. Chelsea, Bolton og allt, hann svo ógeðslega vel liðinn alls það, sko. Einmitt. Það er alveg sama átt að var að skipta lið og svona. Það bara Bolton, þeir dyrkan, sko. Og Chelsea dyrkan, þótt hann að fara til Barcelona. Og allir í Barcelona, fyrst, þú veist, hann mjög vel liðinn þar, þótt hann að verið svo lánaður til Monaco og svo fleiri lið, sko. Fórst á allir þessar staði þegar þú varst að gera þættinum, hann er náttúrulega búin að spila út allt. Já, fór á alla staðina. Kína líka? Já, Kína líka. Hvernig var Kína? Já, rosalega, sko. Ég bara, veistu, svo náttúrulega, þú veist, að tala við, þú veist, þetta náttúrulega, glamúrum fer svolítið af þessu þegar þú kynnist lífinu, sko. Já. Þú veist, þú býr bara einn í einhverju hótel í Kína og það er bara að spila fyrir eitthvað kínverskt lið, sko. Ég veit. Og fer kannski með strákonum og fer kannski eitt bjór eða eitthvað að borða og svo ertu bara að fara heim og horfa á Netflix. Skilur bara dag til dag. Einmitt. Það verður innmannlegt, sko. Einmitt, maður hugsaður þetta oft fyrir sem mann ekki... Og sama bara, veist, þegar hann náttúrulega tók ekkert alltaf fjölskylduna sína með sér, skilurðu, og þá ertu bara einn í Brugge eða eitthvað, veist, hann var að spila með Club Brugge eða FC Brugge. Það verður alveg svona pínu einmannlegt, veist, og hann viðurkenni það alveg, bara, veist, vera á einhverju hóteli bara í marga mánuði kannski og mæta bara fótboltaæfingar og fara svo bara på hótel,
Já, ekki sérstakur lífstíl, sko. Ég man Rosa að sérstakt. einn af svona allra stærstu leikmannunum í íslenska landsliðinu þegar ég var að gera þessa mynd, hann sagði, ég ætla ekki að nafngreina hann sagði, sko, ég get bara ekki beðið eftir þessi ferill verið búinn og ég sagði bara, hvað er það að tala þetta er bara eins og að vera í fangelsi, sko. Já. Maður eður ekki koma að étur, maður er að sofa á hvernig tíma, maður er að mæta einhvers staðar, það er einhverju gæjar að öskra á mann og bara, ég get ekki beðið eftir þetta verið búið, sko. Þú ert bara eins og einhver stóðhestur, sko. Nei, minni, veist þú, Eiður, sko, og veist, hann sko, veist, hann bara viktaður þegar hann mætir eftir sumafrí. Einmitt. Bara verður að stíga viktina og það er bara, heyrðu, þú ert út 3 kílóum þyngri heldur en þegar þú komst síðasta haust, sko. Já, ok. Heyrðu, þú þarft að fara í sund, synda og svo þarft að fara að hlaupa og tekur aukaæfingar. Af því að hann var aðeins svo þungur, sko. Já, einmitt. Sem náttúrulega verið að borga þeim það vel að þetta er bara svona modern day gladiators í raun og þetta veru. er það, sko, já. Þú veist, og svo er múgurinn bara að horfa alveg svo í Róm til forna. Já, já. Og ef þú stendur ekki þína plikt, sko, þá er bara hendið í vassbrúsa, sko. Þú veist, það er alltaf brjála, þú ert ekki nógu góðu, sko. Þetta er rosalegt. Hvað, þegar ég hitti það upp á Kjarval og við vorum eitthvað að tala um því þá hefði ég verið að tekka á hvort þú verið til í að koma og þú, sagði, ég fórst að skamma mig fyrir að ég væri ekki búin að heyra oftar í þér. Ég svara aldrei. Ef ég mandar eftir þá sagði þér, sko, ég er alveg til í að, þú veist, tala um hvað sem er og, þú veist, meiri segja hvað sem ég er búin að tala um milljónsinnum eins og þegar þeir labbaði hringinn í kringu landi. Og þá hugsaði ég með sko, þú veist, ég man ekkert eftir að hafa, þú veist, athyglisspannið okkar er svo, þú veist, þú að þér líður svo sért búin að segja eitthvað milljónsinnum. Já. Þú veist, ég myndi ekkert eftir að hafa heyrt eitthvað dítela af þessu röldi í kringu landi. Nei. Það kemur bara svona tímabil, við ræðum þetta svolítið, sérstaklega Pétur, sko. Ertu búin að reyna að fá Pétur í spjall? Það geti tekið svona 3 ár, sko. Ha? Það tekið svona 3 ár. 3 ár, já. Jú, þá kannski, ég sendi á hann fyrir löngu síðan, sko. Já. Hann er alveg. Og ég sá hann, ég er að fara til Sölva og hann alveg, já, ok, ég skil ekki hvernig hún nennir í allir sér hlaðvörp. Nei, en það er bara, nei, það er alveg rétt, sko. Mér finnst ég alltaf að vera að tala um hlutina, sko. En þetta er samt alveg kannski, veist, alveg áhugavert að heyra af þessu, sko. Hvað þegar svo við hökkumst nú aðeins á því? Já, gera. Röltin kringur landið. Hvað er það þegar þú ert svona byrja að verða þekktur eða þú veist hvað? Já, það er eiginlega bara það fyrsta sem ég geri, sko. Já, það er svoleiðis, já. Það var það sem kom þér svolítið á kortið. Já, ég bara kom úr hætti skóla til þess að fara að vinna hjá Hagkaup í Grænmetinu. Þar fekk ég tilboð sem ég gæti ekki hafna og var bara í því, sko. Og var búin að sækja eitthvað leiklistaskóla og langaði að vera leikari og eitthvað svona bara. En svo var ég bara að vinna eitthvað og svo var ég að vinna á leikskóla og svo var ég að vinna hjá Þ G verktökum að naglinsa spýtur og var alltaf búin að vera í, þegar ég var í FB þá var ég alltaf svona, athyglisjúkur, sko, var í skemmtinemdinni og var í leiksýningunum og öllu svona. Þannig að það voru, veist, ég þekkti alveg Simma og ég þekkti alveg Jóa. Og þeir eru með útvarpsþátt á útvarpsstöðinni Mono 87 sem var svona á móti FM á sín tíma. Alveg rétt, mann þessu. Og þetta er innan 365, sko, sem að hérna eitthvað annað þá. Og þeir hafa samband við mig af því að þeir eru að fara að gera eitthvað stönd yfir sumarið. Að fá einhvern trúð til að labba hringinn í kringu landið og kalla það gengi og land. Og það ekta Simmi, sko. Það er ekkert að biðja neitt lítið. Nei. Eitt er að fara að mæta eitthvað staðar í, hvað héti þetta aftur, það sem hann Hugi var alltaf að gera. Ofur Hugi, þegar hann var alltaf að láta hafa sig út í eitthvað svona djakkastæmi, skilur, en það tekur kannski bara 3 tíma. Já. En röltar hringinn í kringum landið, það er aðeins meira mál. Já, það er 2 mánuðir. 2 mánuðir, já. Já. Það var alltaf, og ég er alveg... 1500 kílómetrar, eitthvað. Já, þetta er svona tæplega 1500, sko. Þetta er svona kannski bara 12-1300 eitthvað, sko. Þannig ég er að reyna að reikna núna, sko, hvað er, þá þarf það að vera að labba, sko, þú ert 2 mánuði, þá þarf að labba, hvað, svona 20-30 á dag? Nei, svona kannski 15-20. Á dag, já. Já.
veist, fyrsta daginn, sko pabbi bjó til bók fyrir mig. Hann skrifaði bara bók, skrifaði bara dagur 1. Reykjavík, Hvalfjörður, 25 kilometrar. Og svo skrifaði hann áhugaverða hluti sem hægt að sjá á leiðinni. Og ég var bara með þessa bók. Svo bara, og ég bara lagði af stað. Ég fór í útvarpið þeirra morgunin, þeir voru með morgunþátt sem hét 70 og var frá 7 til 10. Og svo bara strax eftir morgunþáttin klukkan 10, þegar hann var búinn, þá bara lagði ég á stað, bara frá Skaftahlíð, Lynghálsinum, sko. Labbaði bara út á götu og labbaði bara upp í Mosó og svo bara lengra og svo bara undir Esju og endaði við Hvalfjarðargöngin og gisti þar. Tjaldið, ja? Já. Varstu með tjald á bakinu? Nei, svo var John Ingi vinur minn. Hann var partnerinn minn, sko. Hann var á bíl með tjaldvagn og elti mig. Þetta einmitt maður hugsa, sko, þegar maður tala eitthvað svona lapp, þá þetta svona, þú sér fyrir þér að vera eitthvað staðar út í guðskrænni náttúruna og fallegum deginum, þetta rölda svo er bara krukkarna við hliðina. Þetta ekkert mjög sexy, sko. Nei, alls ekki, sko, þetta ekkert upp á hálendi eða eitthvað. En hvað varstu að fá að borga fyrir þetta? Já, svo ekki laun, sko. Já, ok. 2 mánaða laun og tók mig frí, ég var að vinna á 2 stöðum, ég var að vinna þarna í leikskóla og hjá Þ.G. og þurfti bara að taka mig frí þar í vinnunni og var bara í þessu og ég stóð labbaði upp í Hvalfjörð og svo labbaði upp á Skaga og svo labbaði upp í Borgarnes og svo upp á Hreiðavarskála og gisti alltaf á stöðunum, sko. Og svo tók ég heiðinnan bara í einum rykk, sko. Alltaf ræðina? Já, hún hvað, svona 37 kilometrar. Ég verður ekki meira það. Nei, og endar í Staðarskála. Varst ekki að lenda í einhverjum brjáluðum, þú veist, þetta væntanlega verið á sumar, eða ekki? Já, þetta var, ég lagði á stað 1. júní. Já. Og, jú, fullt að leiðilegu veðrum, sko. Svo stundum, og svo var pappa alltaf með bókina, ég vissi alltaf hvað ég þyrfti að labba langt á hverjum degi. Stundum var það 15, stundum var það 20, stundum var það 30 kilometrar, og eitthvað svona. Og svo var einn dagur þar sem ég átti að labba 12 kilometra. Þá vaknaði ég einn morgunin, bara klukkan 6 morgunin. John Ingi var bara sofandi inn í tjaldi. Ég bara henti mér í skó og úlpu og arkaði bara stað. Svo vaknaði hann bara klukkan 9, þá var ég búin að labba í 3 tíma, sko. Og bara búið með dagskamtinn? Já, og rúmlega það, sko. Þannig unnum okkur í hæginn. Þá gátum við keyrt eitthvað. Og varst alltaf að gista í tjaldi, já? Nei, svo var hann nú reynda mjög þægilegur en John, hann var alltaf búin að fara og tala við einhverja bændagistingu og stundum gisti ég í einhverjum bændagistingum og stundum fekk ég að gista á einhverju hóteli, einhverju svona. En ég kalli þetta samt vel gert að þetta er alveg mental challenge að vera að labba í vondum veðrum og dag eftir dag eftir dag eftir dag. Já. Var þetta ekki svona eftir á, þetta ekki, þú veist, menn gera ekkert svona mörgur sem á ævinni, sko. Alls ekki, sko. Ég er alveg stoltur að þessu, mér finnst þetta óslega gaman og það er alltaf allir að spyrja hvort ég hafi svindlað og eitthvað svona, sko. Og ég segi, það er alltaf bara sama, við keyrðum bara í gegnum Hvalfjarðargöngin og svo byrjaði ég bara að labba þar, skilurðu. Og svo man ég þegar ég kom til Akureyrar, þá labbaði ég, inn á Þelamörk og alveg upp að Akureyri og stoppaði þar, sko. Og svo þegar ég var að fara að byrja daginn eftir, þá byrjaði ég bara hinum með brúnna. Skilji, ég labbaði ekki í gegnum Akureyri og niður Gilið og út hjá Leirunesti og bara yfir brúna. Ég byrjaði bara hinum yfir brúna, sko. Veist, það var mestalagi eitthvað svoleið, sko. En hann svo líka bara hafði ég ekkert annað að gera, sko. Og ég get ekki svindla, þá er ég bara að drekka kaffi, sko, í Húsavík. Veist þess að þegar við vorum á Húsavík, hann á fjölskyldu á Húsavík, hann John Ingi. Þannig að þegar við komum inn á Akureyri, þá keyrðum við til Húsavíkur og gistum þar. Svo keyrðum við tilbaka og ég labbaði allan upp að skarðinu að það, ég man ekki hvað heitir. Nú beðið til Grenivíkur eða eitthvað. Og svo stoppaði ég þar, búin að labba eitthvað 10 kilometra eitthvað og við keyrðum til Húsavíkur og gistum þar. Þannig við gistum á Húsavík í svona viku. Ok. Á meðan ég var að labba framhjá öllu draslinu þar inn á Vík í Mýrdal, sko. Hvernig var, sko, þú veist, þegar þú eru búin að klára að labba hringinn í ykkur landi, menn það er 1500 kilometrar. Já. Ég meina, væntalega þetta ekki, þú veist, ég fór og labbaði Jakobsveginn einhvern 15 dagar, en það var sól og næs og svona. Það er samt svona eiginlega, svona fysikli eiginlega mesta afrek, þú veist, ég hljópa einhvern tíðan Laugaveginn.
Já. En er þetta ekki svona, myndir ekki segja þetta sé svona mesta afrek sem þú hefur unnið á æfinu á ákveðin hátt? Jú, það lítur að vera, sko. Ég meina, Já, flestir gera ekkert svona. nei. Þessi þáttur er áskriftaþáttur. Inni á sölvi.tryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.